Dudukwi. May nag-request Dudukwi na magmukbang daw ako ng ano, papaya. Ito na Dudukwi oh. Kainin ko daw yung buto, Dudukwi. Ayan Dudukwi. Ayan oh. Pula-pula yung papaya ko Dudukwi. So kain tayo Dudukwi, kain. Yan, ito pa Dudukwi oh. Oh. 2 piraso Dudukwi. Oh. Tikman natin Dudukwi. Dudukwi oh. Ang daming buto Dudukwi oh. Yun. Punipunan muna natin Dudukwi yung kanyang buto. Request. Ito sir, request mo sir. Yan oh. Daming ano. Ayan oh. Yan, tinan nyo Dudukwi yung kanyang buto. So sir, ito na request mo sir. Buto at saka papaya. Yan, linisan muna natin yung taas Dudukwi. Ito pa Dudukwi. Ilinisan muna natin yung sa isa pa Dudukwi. Ito. Ito pa Dudukwi oh. Oh, daming buto Dudukwi. Oh, yun. Tanggalin muna natin sa taas Dudukwi. Yan. Yan Dudukwi, ang dami oh. Oh, linis na Dudukwi. 2 kutsarang buto to. Idol. Yan. Tabi-tabi muna natin. Yan na. Yan na. Yan na request mo. Papaisa oh. Yun oh. Isa pa. Yan. Mamaya na Dudukwi. Ha? Ay, mamaya na Dudukwi. Mamaya na. So, ito na sir, request mo. So, isang ano, oh. Yan, Dudukwi. So, ayan na. Okay.